Han mamakta Miriel gaming shell top senila si mai kaidi. Mayam Bikash and Bias na ikong no na taram noksiri. Mayang mafam no kudol tamsena bagitamakta. Yaitamba khari wari asigi. Shatruka marfuga marishu sharuga podo na laksari. Wari asikari warak pakari thorak pahay bedo. Hoksik mayam puna taminaraga kangmin rashido. Sumthang singway ngangway ba an chanagi sexu pa iba na sumang matola da hanggal anda chatle hairaga leblau lauri laingambu thokla u hai dana mahang kauthokni api sana simla mari manayre bi singaduna laingam na taraga masibu kaidogul riyo na masing masul nairaga lairi ba sibu mirol ta dana lairi ba sibu dana khal adubu laingam magi masada sumthang singway ngangway ba na konjel khauna kawrak bagi makhota bada shauram liba masing masul nairi ba pum na makphathak Madudagidi Laingam Mahana Pullariba, Mayamado, Lokro hide na Mahaki Loina be muddy, Lairiba ni piecing out of the Hairi. Ayuki Matamasida Bakat Bakatna, Shimla Abisana, Makoi Singna Sangna, Pullariba, Tauria Madikari Karakaya, Loina Maloko. Madudagi Langam, Masadun Sama Pi Holy Hairaga, Masaduda. Punchandana tambagi maram kaya dari pangang singangna maduga loina duna yung madugi mapalda para thogai ore sumthang singwai ngangoi bana sumang matuha to teleplaga nokmi mai thongpu na mangode yenglaga leiram lebso ipu haida masilda kauraga laingam hekta chenchen mani aduga sumthang singwai ngangoi bagi khongya khada ma turari makok adu nolokna khorum jari Ipusum thang singway ngangway pa. Nasu ay bukari kita magnahang na ato. Ang topiram liba no. Nasu ay buminungsi kang bidra para. Masige na bita ipuna ay ginagtalakpi ba di. Kaya adalay bagpagara pa ay gi. Ngarang laki hay ba do magti kang ba na teko. Wakal tarang nga madalay kiba nina. Nga silak liboy kalura mani. Sumthang singway ngangway ba do su nokmi may thongpura ka. Hawgalo ni pa masa. Ining taulay ngam. Napu ay nalakari ba si nahaki khula sige tamak talakari ba nini nahang na dupok ng wakal piktari di ba karina selo nafi siyamza luro nasanaro iro may tarjar rachalo maduloy re hay re gane ipuga hogsik na kwa ikulgi lairing tawi sanglay lairi ba sumda sanggaduri man karigumba nga sige numita samday na huda ba tara ba di loy re tokle pum namak manglay to ibungo ura bra Nakoi kulla sige may kay kuding magkulgi mapasi siyap sana amang manong kaya na kumjili ba siyang. Nung sisu ayuk yenda angan ba nangrana ba koro umahak ni kingarak pa koram laga adumak nong namang sinkhiba dagi nung sinaway na mahutsin na marangkay na silari ba siya. Satlo ne tintaraga nun suhi bungo napusoy na kudong tiba taraga niya. Wakal nungay na manglaga layay ba nilay. Ahalduna kangay kangsin hayrak padagi maning marom da sanglaga masamaru sitna na singtukluri maduloy hayraga mafi asin basitlaga sumthang singoy ngangoy bagi matung ina duna makhoya nilak inari ni phong amatta yung lagi mapal thokna budi ngarag ahinga simadi ahalla silay banara kari akiba thoi ni hena shabtra amata khangalakidabani pirakidabani Lakli, yaurakli, sangakli, makoy lagi laibong madugi, kwantong saydo hangtokli hayraga, lampak asyom da ahalduna yeng na kudumbitin na hayri. Ipubi bungo, shalo, iput asi kanana may alriban. Nang natraga na, kundi kunjane may lambayay, adabu iput asi hana hogay kitabani, masi hogay triba makay, napu ay napang tokal riba si, pum namang iyar, shalo, isuy bungo, shalo. Pum na magmang batari. Laingam kudakta siya di ba kuday ito. Zaklaw na lakad kay kuday na may ito. Saan natakit kay. Nugama para-parap siya ni. Ipula siya mahaki makutmang na men kibani. Makutmang na hausik pagpatari. Mamangi matam na makoy na matang sana melambo oy batara ba di. Pum na magsipagad ribani. Ado makoy na kajik tinta kiba tinta kiba na maram oy rega. Fataba ko yung lay na kumang soksin kibani. Asum iful ado mahag na hugay rakpaka. Sumthang singoy ngangoy ba ahal su laibong adugi mamangda mamtop loy kayoy layri patuta makongrais na mayay magtuda family hayraga koyum laimit pum na magpang laga laison kaya son ba horai hayra pa amay ba magi masak law na singlay langon ba sino.
Mamay thangning haki mikupta laingam ifut adu hek hogai ba loibaga makul phatki baga nong na khangau jaro jaro hai tharak laingam su nong na masapu ba chol ma samu khong thang le hairaga tapna laipung adu gi mamtop lai ri batu sangai mampu adu de ka khalakti mampu adu gi dhari ma phara du de lepaga lai thang singoi ngangoi badu kanna lai sangdai nari Matamasida makoi laibung si tak niglakpan. Yang saloni laingam su uri masin muraga makokti amat yaudraba laimu laikok anido liep laga laibung adu imamang laimang adu da thorak laga lairibadu. Madu ubada laingam madudi makyado krak laksin sige. Masada akiba tujung batoy na faudi. Sumthang singoi ngangoi bado mamitap na pang thorak li hairaga uri thorak libado. Masidi mata manina karina makoi la thori basibu nan phamda hallo nati phamda tero thoglak phamda changkro nakoi amuk anna mafumasida halak lagan changkro haidna masila du da lai soli palaitana soli adubu kari tawri banu khangde ahaladuna hairi bado mana mathunda hapta bagi mongda laimu laikok ani adu chapting ting lepaga lairari tammasida khangawdana laingam adu laimu ani du gi mamang tamna prap jangsin kri Sumthang singoi ngai go ai ma kuting thoga ka mani laingam kham ya da changsing phibado khangawdana laingam gi mathabang maya si sap chana amuka su o laun akan ma sapu maga loina thom thorak lami Sumthang singoi ngangoi ba prang launa ma sa da sumui pa het poi tawni hairega sana gi se su du pa hairega thap launa ma laingam madu ok laga malem lai mai tapna tham Laingam masin maya musin musali badu uri masidi mo ngamani khan sumthang singoi ngoi hut launa lai thuk lagi yang pada laingam gi makhong ya ma pa sida laimu laiko adu lep ka layam thong singoi ngangoi gu supan thadi ma khudak asida masidi yar ro ma nga khaluri badu ga mapung phana tayu naram le khalladana sauro ma ki akiba fanglaba singai jara olap aduga laimu laiko ka dugi mai kai tamna ma na mai ya gi khambi mai ara badu parang hair kham Singlai mayari kiam to ko may budi Yaitamba mahaktuk siyang bangambanati Laimu laikok ani mukto may asin kan nakamadagi mafamasidagi makoy kudak ta singmang mangkri to Sumthang singoi ngangoi ba singlai sina ari mapangal fuduk laga kam thuraga may asina laimu madu kudak ta ut wana kiam na mangkri pungka ka Akoy badu brang haidan kami laingam khaktin mahak na soktaba lampak asi akoy bagi mafum hauri ba upalo pum na makshu pungka katipan mamto oy ni wasi pau loi ri hausikti yum phama si khakta mangai ore mahak na ifut lairi badu gi mapal da laimu laiko adu maning han na adu maksal ri madudagi singlai brang launa pai sile hairega laimu laiko ani dugi mai gai dam brang haidan kam sil laison tin thoni yarak tabadagi maki angama pangal fudorak libani mara da dinga malaroi gi haida mata masida khangawdana jara sumthang singoi ngangoi na pami bang thokna ifut aduda hanjin kai ek hanjin khibaga mayadani ifut makul brang haidan maibul arabadu kam sile hairega laimai do makong dam netana khudakti ifut adu punjan khira Jamiam suloi na magtanaribani maklaka thangnigle ngasi tawrak liba sibu karino kulla sibu pumang matarabra haidana mayum digi hentuk nati simla api sana mari manai rubi singa da sumaklak nikte da khai hausikti mapung phana laimu laikok adum mahan phamda hankri aduga makoi khulbung ngakti riba laining thonglai bisu nonga khrabani laibung ngasi phawga pungka ka theklei kham thekle hausikti Ashumna adumak haukibana numisigi nungthilgi matamadani lainga madu mayum maduda mayam sangna laikatnari sumthang singoi ngangoi ba alsu mangola dugi masi amada phakmacha ma tharga famle hairaga mahaki thawgal oina hidak pudu prupuk singli lairiba miyam singaduda mahakna pakatna ba haina kari su tawroi na khoyu pakat kanuni na ha masha sa na khoiba soidana mahak ngasigi numit na tarakpa matampung pham sapchana taiwang wakhal tarakani madugi matamadu phawbadi aikhoi ngai rasi
Karisu thoi ne hena khalunu amai ba tolengi masa laingambu khat kadaba maki thawai laugadabadi mapa tolen natna miram lena sida kana laiti aisu isu asina tayong wakhalak labakanda aigi ihan phamda hankragi mahak ngai oina phungja kharadi laithaki batari api sanado mahak mamai mami ipom pom na ngasay makai kaplambado launa ahalladugi manakta laysilaklaga ahalladu makul ani lona na haisari ipu sumthang singoy ngangoy pa ipu na mafamasit hagok na sa pikino ay ko ipu nayo na kuwan bido na nasubang ni kan na atom na ibi ipu laitrabadi ay ko mamangi matamda kaya hagi matikwaki madudagi hena handag su tambang amba na ti ipu handag ti hadog laga sa pikragana apang bisidi ay taibang miyoy ba na tsunat na karam na miyoy marakta kuy na sang na laibang amgadabano kunja singa dungak na sumthang singoy ngangoy ba diyeng na rai hay rege taro ay asi singlay digi lango langgay law ba ni kunja singa do hausik tadakang ba na ngay di api sinading ngarang digi kang krabaso singlay mayam gilusing purel oy na ay na singlay kol bungak senunot marigumay na singlay kol ama di hingsa kol butadok na mafumasida dum lay batara ba taibang sebi ba mapu mahaki kumaipum na magsukay ragani ado na nupi matsa nahak na lay marendi amo oy na mamasak na nasa mayam si bunawyok na kwan gada ni kunja mayam si nasa mo ni kalaga duga naki wakalda akiba nungnang ba kaya lay ribadusu kayrong nungda nahak akiba nungnang ba kaya lay ribadusu nakok toksam toksya gada ni nasana matam lay ba kibikta nawa na puroy ba sina tawrak ba tabak pum na magta nahak na afafanda kantok na yang san gada lay merendi ama oy ba hay ba si laybag amagi mapi mapa ama oy ba chak manariban pari mama oy ribi simla nahak su nasagi asida lay raba siyam na pari nahak na nasa sibu matampum na magta kupsin sinabiyo koy biyama sumna makoy pukmen paumin na raba matungda Numitang way hanggi matam yarak pada hay na roba na ay na chapcha na laingam do taibang wakal taraki laingam nek taibang wakal tarak paga sumthang singoy ngangoy basu laingam da aroy biday piram laga mahag laingam gi sumanga sidagi halaw na songkal iharaga kudak da singay gi lango lawraga mafamasit hadok pahiraga satri nakala marom na nakamdawri ising ngak na ngay raba taibang pala to Sababa, isagola dugi manamdama hoksik tong masado bara-bara patangay wakal tarak labaso na tayo mga masyada hilay. Sagola duso yam nawana mafumsaba amadam mahang iroy boy tao raga nilakli. Sababa do wakal lakpang ihakti oy. Mafamasida di ahing supa haibado malay tray nung sada do magsaraga layiraraba ayok nung tilagi matam do oy raga layiraraba nina. Makoy gi masada numitang haibado makhangdrabani pungja pungsing naidrabani sapabado masin makha ikang kang na nasona ba konse lamada hairak lami kaurak lami isagol isagon ay sa siyam na wari ay ba mugtadi kariga makharatang di nahak na pisabyo ay na mapamasida kay hamkoy na hingbang mga dribo nahak ipating natrapati ay siyang soy na mapamasida ay aroy ba oy rakani sagol gi mathamoy nung dasukali bani ay mapuoy riba sapaba kaidong nung da ay thaway na lay riba makay sokaloy na haloy ay na ukhiba hangga mapamasugi arang mamangat iro nung nigi pawalak kiba do maduda mahakpo soy na puraga ay nasakigani Maki masasin mapungpa na kalab matungda aduga miram len na mahaku putok pido na hanagum na nungay na mahakpanan gani masi ay gileng drapa wasik ni sagon sababa na hayri ba do tasin na dabagum tawri sababa di pambay di layta hig na nipa amo ojera basu mapi ka do ta na kapli long krak long isagol gi mathak adu delay na Iko karagi matungda makoy ni siya sum iroy boy tawoy lakwa na singdom mamagi manak yok silak. Singdom niko ising na pung tao na lukra banina singdom masini yung kalagalay badudani kakalakli bado. Sagol su yam nawa na masyado na ekta nam na nakakalakli.
maduga safabadu niyam lava ising imai kaya khenadraba singbol aduda thamle hairaga mahak sababagi masamu pumna maksibu kuptani yengi ore isagon makna sababagi masasi yamna soksili haiba sing irol nungduda ta senkhiba matamda mahaki masasi singdom madu kairaga machet kaya masada thajingiba kumsingiba kaya laibaduna su tapna soksilakliban wakal amuk lak tawduna sababasi lairakli masiri kari tawani taibang sinjak su pung phana phangdaba taibang hidak su amata laitaba mafamsida taibang miwai basuna taba aina karina tawgudribasibo harau nokna pungja kaya gi mangda leiramlaga asumna tawba kari ai mafamasi kya koibada amuktang koina paina satna yenguri hairaga maki masasibu phaba layeng mangamgadaba kari hidak leibagi hayudu yenguragi asumna isagol malang pala du wangna paikhatle hairaga mahakna akoibaduda yengi umai bikau sawa usik oibanina wangna paikhatlabasu malim leimaida kari lairige kari haurige haibadudi tarai mamitna singsan ubangam Sapabado mahak isagol asina nungsibidre thaduklaga thambiramle haibagi matagum kappasu lausu ngamdagum taw kaplibanena tawribado mapidi taboi tadaboi maithongdu suksannaraga yamna wana konsilaga chingdol aduda khangaglei sagola koibududa sum pairei phaniyam sangli pungsa animu changna mahak mafamasi akoira pairepai adu karisu sidayai nadiyai hidak uba thengnadi paina wakal su asumna khalli umai mahagado miram lenga chap manaba taibang palni haibadi aina khangkrabani masi mayombiga aigana irol nongda luptha tawkhakiya matamaduda adorabadi miram lengi puren khulda makhoi nongsupsingda horiba siri hidak masigi taibang pal sigisu puren khullai soidana leirangani Puren khulgi singaduda soidana siri hidak leiramkhigani hausipau ai karam tawna mafamadubu thigani aduga ai khoina hausik lairiba mafamasina iram lengi manaba karama mafamu oiga doriba wakal mak tara thokna khanba yaba khallaba matungda mahak hausik awang mai kai pang som pairage makhoina leiramliba mafamasiga puren khul laiga doriba siga kha wangi haibudo mahak wakal da khanna awang mai kai sum tingna pairaklam madudagi sanamaki mahak na sum pairakpada ore labna Purel khulna lairri mafamadu karamna purel khulasi khangak lebano haiba kanda purel khulgin sidi da khawriba nungsup singadu su mahang ingan ngana singdol tingkatlaga lairri badu urakpadagini mami thawba hairedana karidabu mahakna khangloi dawribano tarai na do makhangi mafamadugi maikai tamna nusiki mamang thana paisilaklaga singdol adu tongkhri makhong adu goro khotuna singi laimai du holi sidi da amata hoba laibadi uramti wakalda matha sari madudagi tasiyeng namasi sumda sumlabrani puren khul khangadi khangtuklagi haibagi matagum singdoldi khara tingkhalaga lairiba singni irol nungaduda mahak sup launa yungsenkri hanaga mahak irol nungda takhibana oibana masasi hausi amuktang aniraktang khingtok matu mamal se paikhatna malang pala sida chatpa sungamli aha ihan hanba mayombiga mahaka mafamasida lakiba matamadudadi numit kayani mahak matu mamal si so na masa sokthana paikhat pangam khidabani chap chana haiba maksumli irol nungaduda paitharaka matamda porel khulgi miram lenduda laibuduga chap manana loinamak layam summa ingsa sor tingli airga matu mamal masaduna illa irol nungda paitharaka matamda porel khulgi mayai lampak aduda tolengi mitam saduna laikhiba miram lenda maduga chap manana mafamasida sulai madugi akoibadi yengingaida ising irol nungasi hekta thak haidana jwar habagumna nikpa ama tawkhalakli madugi ma ising imai thakta phawalaknaba haidana honengai serakta Sau sanglaba hingsabagi mawong lawraba tolendo mafamasi tamna lakliribadu uri madudigi mapangal arayba makai putholaga sididak hawra mga say mahangna ahan khotuna tongamba singadu tamna onjelakli hairaga singadu da kakat matu mamaldo anirak homna padrang khaplumlaga nong matulatia thaktam wangna bahekri
Hingsaba tolengi mitam malabaduna makuto tingthoraklaga sawa usik su phagi haiduna tawi adubu ngamkhidri sawa usik ase maraibak thiba haibadu su oigedori mahakna kangadoriba mahakna thage thige haiduna lakliba sidi hida masit amata su phangkhidri karino aina hojik tawbadriba si aigi mapu oiriba sahawagi damakta aina sidi hidak amata mafam asidigi puba ngamloidoriba adudi ai mahaki manakta Sididak o phangdi phawdi mafam asida leiraga leibana patra hingsaba tolengi mitam asi mafam asi thadoktana da chatkhisanu ai madu phawba ngairage malang palsida paina tawraga haidana ma akoibadu da kanna khongdana uru leikai pai hingsaba tolengi chau sanga makhut makhongdun lamba phangdana bagi mawongda asumna shauraba hingsa Yaitambagi amaiba tolena dugia koiba nomatula tia thakaduda paiduna leirariba isagol makoina sumna leiringayani khangodi karigamba lerong tenjai sausu sangi amakhak amaiba tolengi sauraba hingsabagi mitamadu tamna kablakhiba hingsabadu ga panu robadi lerong tenjai sipik libani sumnagi taibang miyoibadagi yengnu robadi amuk saw lerong tenjai duna hingsaba tolengi mathada baw lamna thabada hingsaba tolena du makhol mowa thokne hekta urau tharauna seina ko khangna akoibaduda masado oro leibani madudagi thangal mikupta mafam asi thadok lamlaga makha panga amuk satkhre ising irong nuda isagoladu kadai waidagi lerung tenjaino kanana bu tendam laklibano haidana akoibaduda lepa leitana yengli sum yengat pada mamit sana singsalaga ubang ambu usik oibanina ore lapna kanaguma taibang miwogi saban manba amakhakna singamagi singthakta lepa tendam laklibado Kanabu oiraba jatno mateng gulawa yagadra khan madugi maikai tamna maksu nuksit ke mamang thana paisilai ore naksirakpada lairam libasi atai natti haibado miram lendana lairiba mioi kanglup mafam asigisu mioi kanglup asi oidron lairamle ma ngakpan chap manai miram lenda laihoribadu masak masu khenaba laiti Sagol ubada makoi tenje amuk tendamgi haiduna tawi sagosu kanna yakna khonglaga makoina tendam laklapani mahaksu ko panba tare khandana pukmen pawmina ba yaroi haiduna mafam asibu thadoklaga mahaksu paiduna chatkre safabana lehoribadugi maikai tam sababadu somna kandauri mahak thupchillagi hiplambadagi masado sillaga singdom masa singdola sida haurriba upalamagi makhongda ngathari hairaga sorchaun hodaga layramle Sididak panglatrabasu karigama pambayam sisinaraga masi phandraba yaroi dauri haidana isagoladuna khalaktuna maksinga sigi mapalda nga jawa yenglaga makhong animakuna tap laklaga nga phaba horakle safaba sida pijana nabagi damaktani ko mana sanabaga nati asumna yamna wana honaduna safaba sisu masa kharadi phagalakla nakala maromdana kamdauri miram lendan haujikti isagol ani aduga mayombiduga kadai waida lai sagol ani adugi matakta amuk hanna tongaroi aina haiba mafamdasu chasi yadrabanina haidana mayombi singdol adudagi kumtharaklaga karigoma khom lambi amada mahak adumak sali isagol ani dusu mayombi matungda amana kauna amana ina lakna phana tawraga inarak matamasida khanguduna mayombi masada karigoma makha khangning singakpadawna mahak makhwang mapasi ta pairoban Ngasai makai nahan makai di makwangda moreng tangsang si yepi lai kai khang bajana teko yepu yep krabadi ubaga pak ngamdaba ugi haiba ngamdaba thangadam ta pairo bada thangi thangko kungama tinjallaga lengjallaga makwang yepaga lairi bada thengai ta pairo chat lawna saturak bada usin muna hekta iram langladana moreng tangsang do oiram bada khangawudana makotagi khangboi kaiboi laktana thadaki tangsang do laimaida chup lawna yung silaga laikri Mayombi masado itak-takana karino tawri ba sibo haidana thanga dudamuk yeng maningda lakiba isagol aniya dudamuk yeng tawri isagol amadi masigi maramda khangmanati maka loina ragliba isagol adu khakna khangman parprap mayombi ke manakta sian silaklaga mayombi sti ingit tawna hairi thanga se safa bagi Yaitamba hana na ba thanga tuni nahak masi kana si uhanganu na khwangda amuk yapsin kro mahakna masibu soidana thirangmani mahak miram lena sida sapong lakti phawbadi aikhoina madubu ngaira si haidana madudagi mayombi thanga do makhul ani duna paikhale hairaga thanga dugi maya duda makhulna tapna nalaga yengli khangaudi
ꯊꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯏ ꯕ꯭ꯔꯩ ꯕ꯭ꯔꯩ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯒꯦꯠ ꯅꯝꯖꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯨꯞꯁꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯃꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯊꯤꯌꯜꯗꯅꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯊꯤꯌꯜ ꯀꯧꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯣꯠ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ Ibudhou Koubru mahaki Chingkhongda ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯁꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝ ꯃꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ Ibudhou Koubruꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟꯇꯦꯛ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ mahakna khulla sigi ningthau oidunu lairibadu hauzik phau mahak nungaiba punsi marel amada hingba ngamba haibadu oiram madumak fana oidunu su yairam lengi lai pari dubu amuktang likhulli re hairaga tang taba amadi khangdokpana phagani haiduna khalakliba sikui mahakna Sanakhul manung adonda lairingai manairoiba amak laktana kaudana sensilakle hairaga manguna tamlari iningthau tabibra Hayu tasi kari laire yamna hathu to selakpadi iningthau aikhoi Sanakhulngi thongselda lehori kananu lehori babu lai parira ma ngasidi hingna lemna tharoidabani nate iningthau amaiba tolengi masa laingamgi ngawruna bisagola tu lehori haiduna hai kari ngawruna bisagol ai iting kaya su pangkiba ma kanaga loinarai Kari maram gidamak lakliba iningthau madudi khangjadi iningthau bu kokthokpiro haibagi matagum kanna khonglaga laibadudagi nanai ai sensilaklaga iningthau da haijariba sini phai adoi batarabadi ai kari wawa pausaning ba laibagi kari paungbu itau laingam selakpagi haibadu khangtu tholi adubu masada kari soloina rakte sagol ngawruna bido masa ngakta adumak lakpaduda ngakle lai parisu sagol asi maro mari phaunagani haibasu laite kari no mahakna sagol asidagi haining liba magi pukning warol khangdaba yaisa ngawruna bi sagol asina mahaki apambadu aingonda khanganbasu ngamtri duga mahakna itau laingamgi kari gumba arubat Thawu makhakshu aingonda paukhon lakamgani haibasu aina khali nuna nakhoi aina halakri fawudi Sanakhul ngasi ngakpi sinbidun leiram matamasida mahaki chanaraba manai ahomadu sintorak le hairaga iningthau khullasi thadokuna satpi khinu Sanakhul ngasi iningthau leitrabadi matik mayai yaudri ihang hanguna lehoragani mamangi matamda yairam lengi lai pari ne tawkibadumang iningthau khangbi hobanatra lai parina adumak fana oiduna su mahakti hausik asibu khiyata takrabadudi ayamna thuna lakani masigi sagol ngawruna bisigi manamda tongna ai mikupta mahak puning liba maikai du pusen spumna khangtok lagi haidana ngawruna bi sagol mathak adu tongkhatkri lai marendi ahumsu Sanakhul nungdiki lauduna senthok sarakpani adubu nangri lai parina thaukibana hankri makoi ngakne yengawi adubu sagol asina
lai pariba puduna thokhiba sidi Sanakhul maikai di nati nongpok pano maikai asomdani sumtingna makoi khulla sidigi thokhiba tasin na ilai parisu adubu sagola sina kaidau nungda mahaki fatna lambi lamjinga da banatedna adum tongla kasali matamdi adumak liya palaitana hausinki numisi masu hausinkri matangi numit nongan batani lai parido makti ahing nung soiwa sagola dugi mataga tongwada tumlam laboi sagola du nga thadana sagola du makong prang prang kauraga masada tin tong makanthokpagi mongda tawrakpadudagi mak mamising le lai pari mamit singlakle hairaba kanda akoi baduda lai lairaga yenglaka matamda ure maiku urang kaba aduga akoi bagi mawong mataw sisu karino kadayuno khangdaba u akangba lepang kaya su hob mafam mata lai pari khangpre khangna sagola dudagi mak makutna phaba ngamhoduna laimaina phobaiduna tailong khrak longa manamde yeshin ningsa sur thingna mahak nyaktang mamai de sugal thangna mam kuda phu hogatle hairaga sagol masado ta pairaga kadaidano aina lairi basibo ngoronabiya kadai waidunu aibu purakli basibo adubu ngoronabi lai pari asidigi nanthoklamle hairaga phaba khama yadana mai khoi kai kari badugi mai kai tamna kanna yangna thousand kri ngoronabi haidana lahoi lai pai mahakna lakriba mafam sisu karomnuno kadaiduno khanghodugum taw mahak hosik matha yamna saba haibadu ayam namasida khanghodana lai pari maki mamitta urakli kanabu mako yaudraba khoyum tam thiraba yaitamba makhwangda thangsang amu suyep e hairaga mako ani duna sangna tingthoklaga la o haibagi matagum lai parida makhut khallaga korakli bado lai pari maduda thoina ma yengsalobadi tawdi ahanmada yaitamba nataboi khalladana ato mai ka yengluga hauksik ukhibadu bukarino haidana hanjalaga yeng matamda amuk leiramdri magi sagola duna sen ki mai ke domda mak mathun thangalam kai selai adugadi mumang sibu lan thorakle hairaga singyagi thela matari nong sumangli nungsagi mangal udi mafamsi mani mafamasini mamangi matamda yaitamagi laikhiba singyagi thela dudani sum selakpada singyagi thela lampak mayaida ikut tharaga karigumba tokthakibugum lairam libudu uri lairikti han yengmadati udi lai pari masibu karinone leibak leiro nungsida tinna laibagi mawungda maring salini haidana mamitu sangna yengloro matamda maring sana puthari badudagi saru polangoi kaiwai tawraba amuba musin muraba kangrang lauraba unchana kupselaba krak launa makut tingtorakle hairaga lai pari makong taglamai lai pari su ima haidana laurga makong brang kautoklamni aduga mahak selai mafam adudagi phaniyamna selakli ngaurona bi sagola nuna senkibadu asomdo oiramani khanna adubu mamai thangda mahak asi karai waiduno khangdana selakpada phaba ngamhodabadagi munne yenghodabadi lokhagumba amada tharo onthakri khudakta laira yamada sujandana mak wakhal tadana lekthakira numisigi pung ahumga silakpa matamdudan nakalamarom hausik Sanakhul asi yamna ingna signa laiba haibadu oirami adubu mamai makokti khangdri khullasi bo koliba lai haibadu malai trabania laingam hausikti masa sukhara kan khalakle hanagi anamaha subasu thadok pirakpugum tawri mama lamai ton su nakal nungsuk nungzana wakal nungaitana phamli makhong nabadu su pharatuna Mangolgi masi amadana makogi kulgi nipa nahakara maithong isuk thana phamli makogi masasi inung nungaitabagi ongsu uri simla su nakalamada masanupi amadi nupi kharaga phamli simla na mayamgi ahladu oirabanina magna wahan haudoraklami mag ibongo laingam amadi kolsigi nipa singsu tabiyu hausikti khulasida fataba haibadu madi laitre maru pukri adubu khulasigi oiba lining thau lairembigi sanglena du madi ai khoina hausik tapthok trabadi yaroi dori haina balai hanagi tum takrama fomaduda yumpham tholaga lining thau lairembigi amuk hanna mohongba sangai laibung sabadi yaroi
dun maham kari da sagata pano haibado nipa na koi miyam pulingai da khana horo laingam mako pai mamangi matamda kullasi mayai chap chabada sagada bani khanna sakhiban hausik na kadaida mafam chap chaba mayai oibasida su saba yarui da bagi mong leirabada ima amadi tilli bana koi pum namak su tabiyu ai koi kulse thadok tuna chatpana pharagani kari haiba imagi bunga apisana su kari haiba ining thau haidana hairi manai roi singsu laingam na ngak na yengnari laingam makha tare khulasida makha ta na laining bagi inoto ai gi phamda phauratri anoba khulena mada kaidong hulle hairaga ai khoi nungai na lairubana pharagadra haidna khallido aidi simlana madu yabana te magi bungo yum hom toiraga laira tali haidna amasu leibani nahna khalak libo wakhalladu yamna langani napai bungo mai ba tole nasu yumbi sara hulladna mafamasida nongma natraga nongmadi laikhige haidna khallibani masamaki mongphamsu Sanakhul da oigani haidna lepriban nangna khallriba dugadi tayo naragani ima aina khanjaribase atai nati ai pokna phamlamdam Sanakhul asida oirabasu ai khulasida makhata na laitharubagi wahan thuk leitrabra haidna khal adudi kadai do hongadoribanu nipana hakna hairibadu apisana namuk lamselak laingam ai washi amuktari ta ku kidorobage ai koi mafam asida asumna turai rai sanna sum laigdabagi sarupudi purum thel khulda kunjami yang ai koi pulap na laimunarubana phagadra haidna khali nate magi bango madumadi ai gi phamda amuk han hairaklagana aina kaidonungda purum thel khulladu hanjanduna hanagumna laigdaba natri aduga imagi bango na nipa moina nipa tu lantheng kaya lantheng naraklaga asing nupa haibadu oigatoribani madudi natradana kariguma khodong thiba thodok khara nangkhibagi damak mafam masibu thadok lam khiri okle haidna ado famdi yumo kayonge dana khalibatuti yamna langani napa tolena duna amadi napa karong aduna lairingi matamda kaya da wana samayong yakiba napa karongi wari matek amatang hiraki kogi miyam yadana maku khulasigi tanki batarabasu aki hona jabadugi matik mayain laluraba kaya sungakpi wa haidana nijaraba matungda khulasida hanjelatuna miyam mangda mamai paksina khulakma oibang amkiban adubu maki punsi karam na mangan kigi haibabu ma khantha haudabu wakhal namadagi kabo kai onbagi sangeng thatharubadagi mapunsi suppa kabo kai langolang nai ona laibang amkiban magi punsi marai bakta tamlambana langolang dai do on magi matik mayai sam khrabasu kai singlai hauduna chawra ba kairel kai jaw on punsi loi khribatani tuna aina haige dabani magi pu nipagi mapok asi amarom tati yamne luba mapokni khongpham amai suai khibada kudong thibang hak la ka dabani nipi oi bigiti nipagi marum thumna hingba haibasina chanalon chat ama oina lai hangtak tagi chanaraklaban aduna nak ning wakal laitana asit pa phirip amadlep kadaban laingam ngak tang wakal tare tara thong khanthare hairaga hare imana su takpiri adoi batarabadi ai khoi gi khulgi laibungse amuk hanna khulasida sadaba masiriyan rasi karigama khulgi laibang amumuk sare hairaga su ai khoi da khudong thiba ma thoklagani madu khakta sunatana lairam tilamgi maram na mamutta na khangba miyo yamata su khulasida laibanati waisi jab hairam laga laingam phuk hogalai imung da prap chamkre laingam ngi ngasi gi mawong adu da masing amani ko laingam se haidana solhawi simlasu lairiba nipa sing adu sumangairi ningthau ne tawtharak laba ya thangnina mahoi su ngak taba ngamdi madumak pangthokpana makhoi su arepo am oina launa khirami Sanakhul asida amuk hanna laining thau lairing bigi irat kuwam semroi kulngak na balai kubam lairaroi haidana ngasi warep takrabada makhoi singsu makha tanawa khana ningai lai tabadagi kulak pida makok nuluk na khurum lamle hairaga simla da haiseram naga makhoi loina mayum da hanana ba thokri